Da ni'n ffordd o fynd, roedd o'n ysganiad o'r blaen. Diolch yn fawr, ffordd o'r sgynedd sef bod y cyfarfod yma yn cael ei wedddarlledu ac bydd ar gael ar lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod. Iawn, diolch yn fawr. Iwan, croeso chi gyd yma. Os ymddiheuriadau, sgwlwch chi dda. Oes, Louise Hughes, Einir Wyn Williams ac Ifor Glynloy. Iawn, diolch yn fawr. Dwi wedi cael gair hefo Louise, mae adeg yr ysbyty, wedi rhoi aren i ymherch, mae bythefnos fory fan hyn. Dwi'n siŵr byddwn ni gyd y falch o'r cerdyn gwasad buan iddi. Ysgwlwch chi dda, pob gytuno hynna dwi'n siŵr dydi. Diolch yn fawr. Dasgan diddordeb rhywun? Mae'n gweld neb, cofnodion a'i gynnig maen nhw'n gywir. Sa rhywun am eilio? David, mae gen i fi nodyn i gywiro, please. A allan gwerth efo'r disgrifiad hais maes parcio'r dydod Parc Cenedlaethol Rorian Llyn Cwellyn. Mae'r disgrifiad bod i darllan gosod dau gyfleuster toilet heb unrhyw ollyngiad sub-zero discharge ac nid di allwys. Iawn, diolch yn fawr. Pob cytuno bod ni'n derbyn y cofnodion? Nwch chi ddangos os glwch chi dda? Ni, diolch yn fawr. Rhif 4, ail benodi'r... Sori, o'n i fel chi'n... O'n i yn hefyd cytuno, ond diolch hefyd am yr adroddiad ar Nanau hefyd. Dwi'n diolch yn fawr am eich gwaith a'ch adroddiad ar hwnna. Mae'n meddwl bod wedi datrys na chdi. Ddim yn tymor beth. Diolch yn fawr i chi am yr adroddiad, o'n i'n hapus iawn i weld e. Iawn, diolch yn fawr. Mae Elfed efo lawr yn hynny. Reit, Elfed. Ni adael y cyfarfod tua hanner dydd, rhwng hanner dydd ac un, jyst gada'ch wybod, os y cyfarfod dal fynd. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Elfed. Diolch. Rwy'n aras? Sad oes, ar ymlaen i rhif 4, ail benodi'r ffermau mynediad lleol. Yn ei gopi o'n i'n bwysig cymryd hwnna. Sorry, fel mae papur o'r grymu, da ni ar ôl 3 mlynedd, mae'r sort of length of tenure gwybodaeth o'r fforymau. Mae gen i 2 fforymau, mae bob dim yn y papur. Un yn y de, un yn y gogledd. Ac mae length of tenure, 3 mlynedd i fod, mae dan y rheola gynnu ni. A mae yna statutory instruments yn rheoli sydd fel fforymau yn cael ei rhedeg. Ac da ni newid godfa rwan, gafon ni cyfarfod ola ni i mawrth dwytha am y de. So beth da ni eisiau gwneud rwan ydy cynnwtad gyda chi gyda'r swyddogol i mynd allan i hysbysebu am y roles i gael aelodaeth newydd i fewn. Dwi'n gobeithio mae rhan fwy o bobl yn eisiau dod yn ôl. Da ni weld yma gyda, ond sicr yn y de, da ni'n lawr 2 neu 3 pobl anabledd, sector anabledd, pobl a 2 neu 3 pobl mae'n wedi pasio, a 2 neu 3 dyddi i reiteirio. So ddim yn neis yn cael mwy o spread o pobl, ond mae hwnna'n dipyn bach o waith i fi ar y dde yn mynd allan ar ôl pobl. Mae'n bwysig iawn os mae pobl eisiau dod fel aelodau fel y Ramblers neu Tirwyddianwyr neu BMC neu pwy bynnag ydi o. Mae'n bwysig pan mae'n round y bwrdd os ydych chi efo'r pwyllgor. Mae nhw yna fel unigolion efo'r profiad nhw'n hunain a dim efo sort of flags neu banners BMC neu pwy bynnag ydi o. Mae hwnna'n andros yn bwysig i ni fel unigolion, a maen nhw'n siarad efo'i gilydd, Tirwyddianwyr a'r user groups de, a maen nhw'n cyfathrebiad wedi dda rhwngthyn nhw. Mae yna 2 neu... Os yna... Ti'n ti bod yn aelod, a dyna dwi'n cofio. A maen nhw'n gweithio'n iawn dyn, so yna cyfathrebiad da iawn rhwng pawb. Ond mae wedi stopio yn y gorffennol yna, so ddim yn as Tirwyddianwyr, dod i fama, pwyllgor amaethyddol, oedd y pethau rili gas yn cael ei ddeud, anodd i swyddogion. Ond es y fforwm yma wedi sefydlu, mae pethau fel wedi distewi a mae'n well cyfathrebiad rhwng y sectors i gyd.
A hwnna'n bwysig iawn i'r parc genedlaethol. So be di hwnna? Di proses swyddogol i mynd trwy'r heddiw. I roi caniatad i ni symud ymlaen. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Ryw sylw gen rywun? Gyrrs dweud, mae nhw yn gweithio yn union fel sydd wedi cael ei ddeud rwan. Mae yna ffermwyr a mae yna pobl mynediad yn siarad yn dda fi gilydd. A dwi'n gobeithio da ni yn datrys broblemau. Go anodd yn amseroedd oherwydd da ni yn gallu gweithio fi gilydd efo gwasanaeth Pete fel y person sy'n bwyta'r wybodaeth ni yn da iawn. A dwi'n keen iawn bod ni'n gario ymlaen efo hyn a'n hapus iawn i fod yn rhan o'r broses. Iawn, diolch yn fawr. John Pugh? Ia, dwi'n rhan o fforwm y de, mae'n gweithio medigedig, os fel i do Pete, does dim digon o ddefnyddwyr ar y pwyllgor ar hyn o bryd, ac mae'n ddiddorol, mae'n neis cael mwy o ddefnyddwyr ar y pwyllgor y de, ac yn dod dwi wedi bod ar hwn ys rhai blynyddoedd, a dwi'n falch iawn o beth sy'n digwydd yna, mae pawb yn gytun, dyn ni'n dod i ryw benderfyniad yn diwedd, ac yn falch iawn o Pete, y gwaith mae'n neud hefyd. Dwi'n modd bod ar y ffordd yma, sy'n licio cael ymlaen, sy'n ni'n gallu. Lle diolch fawr i chi. Iawn, diolch yn fawr iawn. Se rwy'n arall isio deud y beth neu ofyn cwestiwn? Os nad oes, awn ni ymlaen i'r argymhelliad fod y pwyllgor yn cymeradwyo'r broses ar amserlen ar gyfer ail benodi'r fforymau mynediad lleol. Se rwy'n cynnig bod ni'n gwneud hynna? Eilio. Pawb cydweld, diolch yn fawr. Wedyn, ydyn ni isio dewis 4 aelod o'r newydd, neu ydyn ni'n cytun bod yr un 4 yn parhau? Beth sy'n cynnig y fanna? Gen i un ddo mewn yna. Ia, oce. Ia, mae yna un broblem, fel i do Pete, bod 3 blynedd ydy tymhorau, a fysa nhw'n gallu newid i fod yn hirach, i fod yn 5 mlynedd neu 4 mlynedd fel mai, achos dydy 3 mlynedd ddim yn hir iawn. Ydy hynny'n bosib neu hynny, neu ydy rhaid o fod yn 3 mlynedd? Mostly Pete o fe fyna. Pete, sy'n siarad teb hwnna? Mae eisiau dewis o'r hynny. Bydyn nhw wan. John Pugh, Ocyn. Oce. Reit. Iawn, o'n i jyst isio checio, cos o'n i'n saff iawn o faint o'n os o'n 4. Does na ddim 4, oeddech chi wedi awgrymu ac o'n i'n ail fethol o'r 4 sydd yn oddol i'n barod, yn dwi'n 2 sydd yna ar hyn o bryd. Mae'r 2 sy'n cael ei othol yn yr cyfarfod blynyddol, dwi'n meddwl, i mynd i'r fforwm mynediad. So di'r panel, penodi panel dethol o 4, sef hyn fydd yn penderfynu pwy sydd yn cael ei dewis i'r panel. So os ni'n dweud, beth o ddim cynnwys Peter na John felly. Da ni'n cael yn dewis gan yr awdurdod ei hun. Dwi'n meddwl mae hwn i'r pobl allanol sy'n dod i mewn yn lle y pobl o'r awdurdod. Mae fyny chi fel pwyllgor. Sorry, just i ateb cwestiwn John am penodol. Mae John wedi dweud, mae'r statutory instrument wedi dweud 3 mlynedd. Da ni wedi gofyn i'r Llywodraeth i wneud o'n 5 mlynedd. Cos erbyn mae pobl yn cael eu traed dan y bwrdd, mae'n very steep learning curve dweud mewn 4 mlynedd. Maen ella ddim yn dod yn ôl neu mae'n rhywun arall bydrio. So da ni wedi gofyn ar 5 mlynedd o leia. So mae hwnna'n fyny i'r Llywodraeth. Ar ôl y ffilmiau. So wedyn ni eistedd lawr efo'r 4 aelodau, gyda'r aelod, a fi am mynd trwy'r enwau newydd, neu'r rhestr newydd pawb. Ar mis trydydd neu 4 wsos mis Ebrill gobeithio. Ar ôl mae'r cesiadau wedi dod i fewn. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Rhyw sylw gen rywun? Reit, yn eisiau dewis 4. Mae John wedi dweud bod o'n hoffi parhau. Mae'n siŵr di Tim yn hoffi hefyd. Mae hwn yn wahanol broses. Dyna'r cwestiwn i gynnu, sef oedd y 2 yn ysgynnu ydy, yr 2 aelod sydd wedi cael ei penodi i
eistedd ar yr fforwm. Felly mae hwn yn broses ar gyfer penodi aelodau eraill ar y fforwm. So mae'n rôl hollol wahanol. Ac mae fyny chi ond wrth achos fo'n well bod yna degree of separation a bod Tim a John ddim yn rhan o'r broses yna. Mae'r penderfyniad i'r pwyllgor yn amlwg, ond fysa i'n dweud, mae trwy gael John a fi ar y pwyllgor yma, mae gennych chi bobl sy'n deall y waith a pa fath y mewnbwn da chi isio gan y bobl yma, efo pob par, achos da chi'n gael bobl eraill o'r awdurdod ar y pwyllgor yn gwneud y penderfyniadau. I falle, wel, dyn nhw ddim yn deall y proses a'r fath o mewnbwn da ni angen gan aelodau, ond mae'r egwyddor, dwi'n deall yr egwyddor ydych chi'n sôn amdan, ond farn fi ydy, fysa well gan cael y ddau o'n ni fel rhan ohono fo, a ddau arall, a un o'r ddau arall fel gadeirydd. So da chi'n chwilio am, os yw'r pwyllgor yn y tynnu hynna, da chi'n chwilio am Tim, John a ddau arall. Reit, so ni bleidlais, os yw'n cynnig bod ni'n cynnig John a Tim i gychwyn i dalu ar y pwyllgor. Pob gydweld o hynna? Iawn, diolch. Sut ydyn dewis y ddau arall? Beth sy'n digwydd i fanna? Wel, fel arfer, os oes rhywun efo diddordeb i gymryd rhan, mae Delyth roedd Griffiths wedi roed i llaw i fyny. Delyth? Delyth sy'n siarad? A mae'n meddwl roed i llaw i fyny hefyd. So mae yna ddwy di roed i enw ymlaen yn y stafell yn fanno. Iawn, oce. Pwy enw? Delyth? A Meryl. A Meryl. Sa rwy'n cynnig Delyth a Meryl? Ga'i jyst gofyn, gynnwch chi siŵr pa mae yna ddwy Delyth de? Dwi'n hapus na Delyth Lloyd Griffiths ydi. Just, gyda chi'n deud Delyth, gynnwch chi siŵr bod chi'n deud Delyth. A maen nhw'n Delyth Lloyd hefyd, so Delyth Lloyd Griffiths neu Delyth Lloyd. Rhaid ni mynd i ardaloedd felly, Delyth Criceth a Delyth Dinas. Delyth Criceth, ia, dwi'n hapus efo hynna. Dwi'n cael yng ngalw'n gwaith, diolch. A fi fyd. Oce, Delyth Criceth a Meryl, ia? Delyth Lloyd Griffiths a Meryl. Mi'n eich sy'n ei Delyth Lloyd Griffiths. Oce. Delyth Dinas. Reit, rwy'n i cynnig yna? Oes. Ni, pawb cydweld, newch chi ddangos. Diolch yn fawr. Mae John Otel sydd i fewn. Croeso, Jo. Pleidleisio ddiwrach, ia? No, I was just voting. Oce, diolch yn fawr. Reit, dyna ni, mae Delyth a Meryl wedi i'w dewis, a Tim a John i'w dewis. A dyna ni, diolch o'r iawn am hynna. Awn ni ymlaen felly i'r geisiadau cynllunio. Adroddiad gan y cyfarwyddwr cynllunio partneriaethau. Cais cyntaf i lleoliad tŷ Isaw Llangŵer. A Ben Jones fan hyn i gyflwyno hwn. Diolch, Mr Cadeirydd. Bore da pawb. Yn gyntaf, hoffwn tynnu'ch sylw at tudalen 12. Mae yna camgymeriad gyda'r ffaith bod y cynghorydd lleol wedi cael ei chynnwys, a mi fydd hyn yn cael ei dileu o'r adroddiad final. So, ymddiheuriadau am hynny. So, mae ganddyn ni cais tŷ Isaw Llangŵer heddiw, a mae cais am adeiladu estyniad ochr un llawr, a mae balcony ar y to. So, dyna'r lleoliad i'r 10 gorllewin o Llangŵer. Ti, ar y chwith yna. A chi'n gallu gweld y balcony hefyd ar y chwith. So dyma'r adeilad yn presennol. Mae yna balcony yna'n barod. Ond mae'n un bach. So bydd ni'n estynu hynna allan a gosod ar
ben y estyniad newydd. Dyna'r golygfa o'r balcony hun, felly chi ddim yn gallu edrych ar adeiladau arall, a mae wedi cael ei cuddio o'r adeilad o'r cyndogion. Dyna'r cynlluniau. So, y reswm ni'n trafod hyn heddiw ydy ni wedi derbyn gwrthwynebiad o'r cyngor cymuned. Mae pryderon yn canolbwyntio ar dri prif fater: yr effaith ar gymeriad TSA, dyluniad y balcony, a ffurf y to fflat. Mae'n disgrifio TSA fel twrthyn bach nodweddiadol o'r ardal ac yn dadlau y byddai codi balcony yn niweidio ei gymeriad hanfodol. Nhw hefyd o'r fan nad yw'r ymylon dir yn adlewyrchu nodweddion pens a agniol yr ardal, ac nad yw to fflat yn biodol mewn cyd-destun gwledig sy'n derbyn llawer o law. A felly wrth asesu'r pryderon hyn, ystyrir y cais yn erbyn polisïau datblygu 1, 6 a 15 sy'n ymwneud â dilyniad beunyddiau cymeriad ac ymwynder. So, yn ymateb i'r pwyntiau o'r cyngor cymuned, yn gyntaf, mae'r estyniad yn israddol o ran graddfa i'r prif adeilad, ac wedi orffen mewn gwaith carreg sy'n gydnaws gyda adeilad presennol. Felly o ganlyniad, ni ystyrir ei fod yn niweidio cymeriad y bythyn na leoliad gwledig. O ran y balcony, cymerodd cyngor cymunedol fater gyda'r cynnig gwreiddiol oherwydd ei ymylon gwydr. O ganlyniad i'r gwrthwynebiad, cyflwyniodd yr asiant gynlluniau wedi newid, fel bod y balcony'n cyd-fynd ar un sydd yna'n barod. Mae hyn yn ehangu nodwedd sy'n bodoli'n bresennol yn fwy agos trwy defnyddio yr un deunyddiau, so deunyddiau cyfatebol. Felly ni ystyrir ei fod yn anghydnaws nac yn cael effaith weledol anerbyniol. Nad yw toi fflat yn nodweddiadol ym mhob achos, nid ydynt wedi gwahardd gan bolisi. Yn yr achos hwn, mae'n bron hollol wedi cuddio o lygfeydd cyhoeddus. A mae un yn ambarod. Wel, na, mae ddim yn barod, ond mae'r balcony yn mynd ar ei tos, a mae ddim yn flat, to fflat. Mae materion dreiniad hefyd roedd ni wedi codi yn fwy building regulations. Yn olaf, nid oes unrhyw dystiolaeth o oredrych nac i newid i ymwynder cymdogion. Felly nid yw'r nid yw'r gwrthwynebiad yn cael ei cefnogi gan resymau cynllunio sy'n seiliedig ar bolisi ac ar gynhyrchu'r cymeradwyr haws yn amodol. Ar amodau priodol, sef amodau mynol. Iawn, diolch yn fawr iawn. Oes ryw sylw gyda rywun neu gynnig? Edgar? Cynnig ar y gyfelliad. Oes na eilydd? Sgwlwch chi dda? Eilydd oes. Oes rywun eisiau deud rhywbeth? Os nad oes, dwi'n yn gweld llaw neb i fyny. Mi awn ni i bleidlais. Pawb sydd dros ganiatau, yw'ch chi ddangos wan, sgwlwch chi dda? Ydy Gareth. Helo. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen felly i'r ail. Sy'n Mair, adnewyddu a gosod system seiffon newydd. Aled Lloyd ar hwn, ia? Ia, diolch. Secretary. Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Cais diwn yn Llyn Mair, mae'n twro, bod yn ymwybodol mae Llyn Mair yn eiddo i'r awdurdod, lle. Y cais ydi gosod seiffon newydd, adnewyddu'r un presennol gosod y newydd yna oherwydd bod na effaith o ddifogydd trwm wedi cael ei gysnodi yn yr ardal yma'n dilyn sylwadau gan Cyfoeth Naturiol Cymru, lle gwaith eitha bychan ydi o fewn yr arglawdd sy'n y llyn presennol, lle. Bydd na ddim effaith weledol, lle.
Ac am bod y safle o fewn parc llifogydd mae'n gyfiawnhad dros y cais yn yr achos yma. Ie, fydd na ddim effaith ac ddim yn sylwadau gan Cyfoeth Naturiol Cymru ac asesiad o dan rheolau cynifiddoedd does gan ddim gwrthwynebiad i'r cais bychan yma lly. Mae'n sylwydyn ar farn bod ni'n gallu gefnogi fo lly efo amodau priodol yn cynnwys reid y manylion pellach i mewn rwy'n environmental plan lly pan fydd y gwaith yn cael ei wneud i asesu mynolder y gwaith lly. Ie, so mae'n siŵr gan cynogio'r cais gyda'r argymelliad o gael model lly. Iawn, diolch yn iawn. Sy ryw sylw? Neu gynnig? Ti'n meddwl ar hynny? Dwi'n meddwl mae hwn yn achos lle. Dwi'n meddwl mae'r cynllun yn un o'r gorau da ni'n gallu gael, mae hwn yn rhywbeth angenreidiol ar amddiargelwch llyn Mair fel gronfa dŵr, a dwi'n cynnig nos yn ei derbyn. Diolch. Diolch yn fawr, John Pugh. Eilio'r cais. Eilio'r cais. Rwy'n arall yn siarad? Os nad oes, awn ni bleidlais, pawb sydd dros ganiatáu, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Ond ydi gario? Na ni, diolch yn iawn, newid i'w ganiatáu. Awn ni ymlaen wan i'r adroddiadau. Tudalen 45 yn y Gymraeg. Disgwyl gwybodaeth ecolegol ac ymateb. Rhyw gwestiwn yn fanna? Ar y ganol tudalen disgwyl manylion gan yr asiant. Sori, da chi ar unigol mae'n cytudebau'r 106 ar tudalen 41 ymlaen. Dych chi'n iawn, ymddiheuriadau dwys. Dda gweld bod Iwan yn effro. Cytudebau... O'n i'n trafod lle ddech chi'n mynd. Cytudebau adran 106 er gwybodaeth y fanna. Ie, Mr Cadeirydd, fel ydych chi'n nodi, mae'r cais yn bondi hol, bondi wedi cael ei dynnu nôl anffodus lly, ond ie, so oedd ddim parhau gyda'r cytundeb 106. Ond dyna oedd yr rheswm, ia? Wel, ond yr reswm, dymol y symeg, oedden nhw'n methu cael pris teg gan yr rhai oedd yn gwerthu fo, so nath nhw oherwydd costa, dim ond y cais gael ei dynnu nôl. Oce, iawn. John Pugh? Ie, y tir pentrychad y ffynad dwi'n mewn ymlaen ys 2020 ys 2 blynedd. Oes yna rhyw reswm pa bod o mor hir neu pa bod o'r oedi? Mr Cadeirydd, disgwyl i adrodd o'n ni, o'na rhyw broblem o'r tir wedi cael gofrestru ac maen nhw yn symud ymlaen fwn, nes i ges i drafodaeth efo nhw wythnos dwytha. Iawn, diolch yn fawr. Sy rwy'n arall? Os nad oes, awn ni ymlaen i disgwyl gwybodaeth ecolegol ac yn y blaen. Ar dudalen 45, fan rhyw gwestiwn gen i mi? Neu sylw? Dros y dudalen? Disgwyl cynlluniau diwygiedig hefyd y fanna. Ac wedyn dudalen 47, aros am ymateb yr ymgeiswyr i lythu'r cais adran 106. A mae wedi ei alw fewn gan Lywodraeth Cymru sef Pont yr Afon Gam dudalen 47. Rhyw sylw'r fanna neu gwestiwn? Ond o safbwynt swyddogion bod na ddim diweddariad i gallu rhannu efo chi heddiw. Iawn, oce, diolch yn fawr. Awn ni ymlaen wedyn i'r dudalen 49. Penderfyniadau dirprwyedig ceisiadau wedi caniatáu di hyn. Gwybodaeth. Rhyw sylw neu gwestiwn yn fanna? Dros yr dudalen ar dudalen 100. Rhy'n peth yn fanna. Ac ar 51. Rhyw sylw neu gwestiwn? Nag oes, oce. Wedyn, dudalen 52, ceisiadau wedi ei gwrthod eto gwybodaeth. Oes rhyw gwestiwn gan rywun? Dudalen 52, 53. Ti'n meddwl ddaw efo ni? Mr Cadeirydd, mae'r achos NP 4 32 343B yr fan
y catering bands, mae'r ddau yn yma. Dwi'n cymer efo hein gan cyfoeth naturiol, ne? Ynddi. Ydyn ni caniatáu i ni lawr yn Corus. dipyn yn ôl, ie. Jyst eisiau eglurhau bod cyfoeth naturiol yn rhyw syniad rhyfedd mae gan nhw ar. Ond dwi'n cytuno llwyr bod yna. Dwi'n meddwl bod o'n ddangos ydy bod rhaid ni ystyried bob un safle ar wahân, a mae bob un efo rhywweddau ei hun. Ac efo'r un gafodd ei ganiatáu oedd yr effeithio yn barnu a chi fel pwyllgor yn dderbyniol, oedd yn guddiedig ac oedd yna digon o le i'n dopio efo fo. Mae bob un safle yn wahanol, dydy. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n sylw arall? Drosodd i dalen 54. Bydd y fanna 55. Yn gwestiwn, neu sylw. A'r dalen ola di 56. A dwi'n mynd gweld neb a law i fyny. Dyna ni, felly, dyna ni wedi gorffen o Pwyllgor Cynllunio. Mae yna gweithgor yn dilyn, felly dechrau ni ymgynnull chwarter i ar gyfer gweithgor yna, yna link gwahanol i chi ar gyfer yr cyfarfod yna, felly bydd yn link cynllunio. Iawn. Reit, sydd yn rhithol yn chi am chwarter i 11, felly, ie? Dyna ni, diolch fawr iawn.